Sẽn gome tɩ mawdu a rũnnã wã yaa bõe? Tʋʋm woo tʋʋma l'islam sẽn na n tʋm a modg tɩ tʋʋma yɩlge, modg tɩ tʋʋma yɩlge yɩ Wẽnnaam yĩnga la tɩ tũudmã l'islam sẽn na n tũ tũudum buudã fãa. Tũudmã sã n pa yɩlg, Wẽnnaam pa rata ye. Tũudmã sã n pa yɩlge, Wẽnnaam pa rata ye. Rel Wẽnna yɩlgd tũudmã t'a yɩ Wẽnnaam zaat yĩnga. Dẽn mawdu a na n goma yẽ zugu. Kuraishi rãmba sẽn da be be tũud tũudmã n tũudẽ la b tũud b robsã la tɩ lislaamã dĩinã ratame tɩ b rɩk naoorã n ning zĩiga yembre, naoorã gilla rɩka n ning zĩiga yembre lislaangã pʋgẽ. Asa fo sã n be lislaangã pʋgẽ tɩ naoã yembr be ka la naoã yembr be ka sẽne ay lislaangã pa maneg ye. Lislaangã gilla sẽn gomda nina wat n yeelame tɩ yaa sũnna rãmba a l'islam fo naoor sãn be ka tɩ naoor be ka fãa pa maneg ye. Baa tɩ fo n yaa to-to fãa fo zẽgsa futu fo basa yĩn-kõbdo ay naoorã zĩnd zĩiga ye. Bala sull yʋʋr yaa a pa tɩlgd ned ye. Zĩnd nabiyaamã sẽn yeelẽ wã la f tẽeg tɩrg bala rel la zĩ-kãngã yaa wa yaa nekr meng menga tɩ ned fãa bãnga lislaangã b pa na tõnd pa na n ta laasre tɩ b mi tɩ tõnd n da zĩ a li-yonem yiisrẽ wa ye. A zagl ãa Wẽnd yẽ mi fãa. Wẽnnaam geta ned ning tũudum sẽn manege. Wẽnnaam geta ned ning tũudum sẽn manege. Wẽnnaam geta pag ninga tũudum sẽn manege saka Wẽnnaam yĩnga a naoorã fãa bee zĩiga ye, a sũurã bee zĩiga ye, a pa kẽnd ka la a kẽnd ka ye. Bagrã rãmba yẽ naoor ka be beene ye. Lagm n taara yɛla yẽ naoor ka be beene ye. A sãn tɩlg n yi be mosã zugum baoob maan tɩ yã wã yẽ naoor ka be beene ye. Ned woo neda Wẽnnaam sã n tɩlg t'a yi yel-kãyã yẽ soab yell n manege. Fo maanda waazu tɩ nebã gom goabg la rɩtengo a ada yaa modgdame tɩ ya zugumdu ya maan tɩ yã ay more fo yaam wɛ fo namsame dɛ fo namsame fo sõngda ne arzɛka ya nebã na yã ma biiga fo namsame fo tʋma tʋʋm zaalle. Wẽnna maan segl sõngo la tʋʋm zaal la sẽn to yɩɩda ya kɩf n na menga ned n na n tar loɛɛga n ya kɩf n loɛɛga ned n na n pʋʋsd ne nebã t'a d yɛl n maan ne n ya kɩf n yɛla ad yẽ wã n to yɩɩd mosɩɩba. Bala yẽ sãn ta ne ne laasre yẽ ka tar manegr ye. Rẽ yĩnga yaa tɩ maan n mengã pʋ-peelem la m maan kelgdbã fãa pʋ-peelem la d koɛɛsã sẽn na n ta ned woo neda ned fãa modg bata a yell yɩ Wẽnnaam yĩnga. Nebã pẽgdame wo nebã tʋʋdame wo bas nebã ne b yɛla. Wẽnna maan n segl sõngo yẽla be tɩ tuuba liman shagalahu aybuhu an uyubi nnas ad sẽn be ne neda ned sẽn ko risd yẽ meng defo rãmba n bas nebã yɛla. Wẽnna maan n segl sõngo mawdu'a aya r pipi yeelame tɩ bõe nems 149 zĩigi, nems 149 zĩigẽ suratul Araf pʋgẽ. Wẽnnaam gomame n sok yaa ayushrikuna ma la yakhluqu shay'a wa hum yukhlaqun ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون. بابا سيغني aya ra woto tɩ rat n wilgame tɩ bõe Wẽnnaam sokame yaa ayushrikuna o nebã sak n dɩka bũmb n naagde yẽ Wẽnde bõe buudu maa bũmb ninga la yakhluqu shay'an neda sẽn tũuda soaba yaa a yaa rao t'a yaa pag yaa bũmba pa tõe n naan baa fay a pa tõe n naan baa fʋɩ t'a tũuda bala. Dẽnd bũmb ning n pa tõe n naan bũmba yaa a pa soab wɛ basa. La f bao soab ning n tõe n naana bũmba yaa n tũ yẽnda. Delle Wẽnnaam gomame tɩ yaa vẽnege b tũuda bũ ning n pa tõe n naan bũmb baa fɩ, baa zõaaga dũni wã bũn-tũudsã gilli b pa tõe n naane ye. Zõag bẽd mam wa zõagã pɛgsra menga dũni rãmb gilli sã n naag taaba a wẽn-tũudba la sẽn ka wẽn-tũudba tɩ Wẽnnaam yet tɩ b naan zõag pɛgsre, b ka tõe ye. D ka tõe ye, d da yet b ka tõe ye, d fãa d pa tõe ye. Rẽ yĩnga mosã yaa d pa na n tũna b ning sẽn tõe n naana bũmba la d ba sẽn pa tõe n naana baa fɩ wã. Wẽnna kɩt tɩ d yɩ woto rãmba wa hum rʋbsã yaa tãmsã yaa kʋlsã yaa malɛk rãmba yaa Wẽnnaam nin-sõme wã yõe yaa walimba yaa b fãa gilli yukhlakun, Wẽnd n naan bãmb wɛ, Wẽnd n naan bãmba. Rẽnd Wẽnnaam sã n naan tõnd yaa tɩ tõnd na n woto tʋ bũmba to n bas Wẽnnaamã yaa Wẽnnaam n pa rata ra rẽnda. Wẽnnaam datame tɩ tõnd dɩk tõogã gill n kõ bãmba. Wẽnnaam datame tɩ tõnd nong bãmba n yɩɩd bũmba fãa gilli. Wala tõnd mensã sẽn zĩ wã yaa mi tɩ tõnd tara koamba bilgri la tar pagba bilgri. Ned fãa ratame yaa tɩ sã n ya Burkina tɩ koamba ya Burkimba tɩ pagba ya Burkimba. Ned sã n wa naag fo biigẽ wã yeel fo bi-kãngã soaba ka fo bii ye, mam naaga bi-kãngã yaa bõe n na n yɩ mosã na n zemsame sɩda ka na n zemsdɛ. Ned sã n wa yetɩ ha a fo yẽ n loe pagã fur yaa la rũnnã wã n na n penga lame yaa tɩ yẽ me tɩ sõng maam bilfu tɩ naag taaba sakdame sɩda a pa sakd dɛ. Imma tɩ f yõorã yi, imma t'a zoe bas fo, imma tɩ yẽ yõorã yi. Tõnd ninsaalb la woto. Dẽn Wẽnnaam nengẽ wã mosã fo sã n woto yetɩ bũmb n tõe n naan bũmb n naag Wẽnde, fo baooda Wẽnnaam noore. Fo sã n woto nong bũmb to n yɩɩd Wẽnde, fo baooda Wẽnnaam noore. Rel yɛlla la wotone tɩ ka sõm tɩ dɩk Wẽnnaamã yelle tɩ naag bũmb ye. Rel Wẽnd mi tõnd fãa gilli tõnd sũyã pʋgẽ. Sã n mikame tɩ tõnd nonga Wẽnd n yɩɩd bũmb fãa, Wẽnnaamã mi. Tõnd sãn nonga bũmb n naag Wẽnde, a limaangã pa tar dɛ. Rel lame tɩ d yãk yɛla fãa tɩ yaa Wẽnnaamã yella. Wãnkat kãngã mosã fo tõe n tʋma Wẽnnaam diinã tʋʋma. D base a rʋbg tũudum, d base a lagem n taar yelle. D ges yaa fo sã n tar bũmbu wala fo mi karemame n tar bãngrã. Bãngrã yaa fo sã n pa na n dɩka n gom Wẽnnaamã yelle, na n dɩka n gom fo yella mosã, fo rɩka fo yella n dat n naag Wẽnnaamã yelle wã. Fo arzɛka mosã fo sã n pa na n dɩka n tʋm Wẽnnaamã tʋʋma la f yãk zaka la f tõk rogem n pĩe bala n dagle n getẽ mam kõnt wã million pisi n be beene tõnd n pa yãkd zak ye n pĩe woto arzɛka lebga wa soab mosã tɩ fo na n tũ wɛ sãn tags sõma la d pa tar sor n yetɩ tɩ fo yaa musrik nan ye la ãmb yaa musɩɩbo yẽ wɛ. Fo sãn kell n paa zug n tɩ ki ne wɛ bãng tɩ yẽ n tõe n gɩdg fo tɩ pa kẽ arzẽna. Wẽnna maan ned gũudum. Relle tũudmã rata maag n menga. Fo sã n gom nebã yelle yaa gom fo menga hakɩɩka fo sẽn zĩ n gom ne nebã yaa ya Wẽnnaam yĩng bɩ ya nebã yĩnga. Hakɩɩka Wẽnnaam miime sã n yaa nebã yĩnga bɩ pĩnd n pa sãn-kãens la rata laasr ye. Wallahi pa kaanre yãb ne Wẽnd tɩ Wẽnnaam yɩlga sũurã tɩ lebg Wẽnnaam nengẽ tɩ ra yɩ nebã nengẽ ye. Wẽnna yɩlg n kõdo d yaa valemsd pa tõe Wẽnd n tõe. Wẽnna pekd sũyã n kõdo, Wẽnna pekd tʋʋmã n kõdo, Wẽnna pekd pagba n kõdo, Wẽnna pekd koamã tɩ d fãa gill dɩk n kõ Wẽnnaam. Wẽnna maan n segl sõngo. Rell yẽla Wẽnnaam yeel yaa wala yastati'una lahum nasran. Bãmb sẽn tũud bũmb ninsã wa yaa bũmb li wa pa tõe n sõng bãmba ye. Ãa pa tõe koe pa tõe n sõng bãmb ye. B sẽn tũud bũmb li ninsã wã bũmb li wa pa tõe n sõng b lay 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 lay. Yẽ pʋgẽ yaa nina yetame tɩ ay tɩ b tõe n sõng b lame ay pa tõe n sõng ye. Bala preuve rãmb n be be lame wã preuve rãmb n be be lame. D sã n na n gese Wẽnnaam goma. Fi surati alwaqia, tõnd sã n ges surat alwaqia pʋgẽ, Wẽnnaam waa ne yɛla wa ne yɛla wa ne yɛla n sok yaa ãdem-biig sãn Wẽnnaam sãn data ne segl sõngo a wat n sakame. Wẽnnaam yeelame yaa: afa bihaza alhadisi antum mudhinun. O alqur'ana goama la yãmb dat ba tɩ b goama faa-faa bala n zems yãmb daabo bɩ fo goma faa-faa n zems fo raabo. Wa tajaluna rizqakum, tɩ ned fãa rɩka paoongã sababa n tɩ rogle bõn-naanega n pa na n dɩk n kõ Wẽnd tɩ Wẽnd n lokde annakum tukazibun. Wallahi, zĩ-kãngã yãmb yagda ziri. Wẽnd n yeel woto bala yãmb dɩk paoongã n tɩ rogl bũn-ninga wã a ka tõe tɩ fo paam ye. Sõor fo sẽn yik n be raagẽ wã yʋʋm 60, yʋʋm 60, tɩ bii rog bala yʋʋm 60 pʋgẽ leb n tʋm tɩ Wẽnnaam loaka t'a gʋls fo he gɩɩmdo bi-kãngã wa. Walla Wẽnnaam maana barka a moogã yaa tõnd n tɩ rɩka sãng n wa wɛ ada sẽn gʋls tõnd he gɩɩmdo. Esse sã n yaa ninsaal daabo yẽ wã rog fo nif n le wa loog fo na n sakame la Wẽnd n so wɛ yaa Wẽnd n sodɛ. Sõora ned n gilm n kẽng Bene, n kẽng Nigéria, n kẽng ka n lebg n wa pa paam arzɛka ye. D me wʋmda neb sẽn yet wɛ n dɩk ka n tɩ tee Mali zĩig ka bãmb pa kẽ la bãmb pa paam ye saglem pʋgẽ kɔa bãmb na n tuubame n basg Wẽnde neb n min gom woto wɛ rel mosã falaula. Wẽnnaam sokame yaa bõe n maan mosã sã n da mikame tɩ rʋbg sa tõe n manega yelle, a sheitan sãn da tõe n manega yelle, yãmb no-goamã sãn da tõe n manega yelle, yaab rãmbã sẽn ki n gãe tẽngã sãn da tõe n manega yelle. Falaula bõe n maane tɩ bãasã n wa keng ninsaala bãasã n wa kenge tɩ b tɩpa sablem pʋgẽ tɩpa logto yia tar n tar n tarẽ docteur dãmbã fãa tigmi iza balagat lhulkuma yõorã sã n wa tʋg n ta kokolonnẽ wã n be beenre tɩ vʋʋsgã lebg vʋʋs yɛng-yɛngã tɩ yaa tɩ b rɩk température, docteur tɩ oh, c'est trop élevé, tɩ zẽka wʋsgo tɩ b rɩk tension wã tɩ be tɩ dépassam walma sigame wa 0 virgule ba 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 tʋʋlem ka yĩngã pʋgẽ ya sũurã wẽed mosã tɩ b getẽ wankat ninga b tõe n soga la gaazã tɩ gaazã tarẽ tɩ logto tõe n yeele ka la minit 65 bala sũurã na n sigame tɩ yãmb dɩk y bãada. Bõe n maan tɩ sã n wa yaa woto wa antum hina izin tanzurun tɩ yãmba ba zãadbã bãad zãadbã yãmb zĩ n gɛta yãmb pa rata looge bala sãn looge paangã sabab rãmbã ra yaa yẽ t'a pʋɩt fami wã pʋgẽ la a sõngd goabga la a sõngd rɩtẽngo la a sõngd dĩinã tɩ b togs moẽm yaa waazu rãmba tɩ b yãbda Wẽnde kõ zagl laafɩ tɩ fãa getẽ wa antum hina izin tanzurun yãmb getẽ yaa wa nahnu aqrabu ilayhi minkum wankat kãngã tõnd sẽn pẽ kũumã bãadã a yɩɩda yãmba sã n da mik n yaa tɩ yãmb da tõe n lebs yã lame n wa dũni wã yaa bɩ y kɩt tɩ dũni rʋbsã fãa gill lebsa t'a wa dũni wã tõnd pẽa lame walakin la tubsirun yãmb ka ne tõnd wɛ sã n da mikame tɩ yãmb tũudã yaa sɩd yaa bɩ y yeel Wẽnd yaa Wẽnde bas fo neng n nand yaa tɩ tõnd dat n tʋma tʋʋma lebs yã t'a wa dũni tɩ d ges wɛ tõe yãmb bɩ more ka tõe ye ka tõe dɛ ãsã baa tɩ f rɩ kaoos yɩnga pĩndame dɩta tɩɩm tɩ be tɩ kaoos yɩnga nin-kẽem tɩ n kʋʋlame n kʋʋl n kʋʋle n ma biiga Wẽnd n bas t'a na n kʋʋl kɛ neb sẽn dɩ kaoos yɩng tɩ b busb tãnda tẽngre Wẽnd n mib sõore. Wẽnnaam yeelame yaa yẽ pa sɩd-sɩda nebã fãa gill na naag taab n yet tɩ yaa sɩda bãada tõe n gãanda woto tɩ b kẽ goabg la rɩtẽngõ nina t'a n yaas ne gelle la wamde zaka sʋka yaa sã n fabge ned ning sẽn data tõnd bãada ne wẽnga tõnd na n yãa lame bũmb haa more ne rẽ fãa ka la a na n kẽ bala bãad tõe n basa a menga t'a yet tɩ tɩ a na n maana wãn mosã ya Wẽnd n tʋma tʋʋm wɛ gella sẽn fabg tẽngã yaa tõem tɩ neda vʋʋla wamdã sẽn tab wõra yaa tõem tɩ neda vʋʋla ma biisi Wẽnna kɩt d bãng Wẽnnaam wallahi Wẽnna kɩt d bãng Wẽnde tõnd sã n bãng Wẽnde a noomã tʋka be ye ba kabra yelle b yetɩ yaa beoog la f na n looge fo tara laafɩ. Bala fo mim tɩ Wẽnnaam sã n sake yaa sõma wɛ. Bõe tɩ nabiyaam me yis neb n na n kẽng jihaadi ye tɩ zagla fo yɩ taoore, Abdullahi ibn Rawaha fo yɩ taoore, yẽ sã wa ka be, a Jafar yɩ taoore, a zagl sã wa ka be, a zagl yɩ taoore, tɩ b mi tɩ nabiyaam gom woto a pa gũus bãmb sɩd fãa na n paam, tɩ b sɩd kẽng tɩ b sũurã noome tɩ b fãa sɩd tog n paam. Sã n yaa zagl ne maamdo, sã n pa Wẽnd n sõnga tõnd kõn kẽngde. Bala nabiyaam pa yet gom tɩ tʋʋl yɩ pa wɛ. Ya b sẽn mi tɩ taoora yaa be la yira ka yaa vʋʋsg zĩiga ka ayi n tudgame ka yaa tʋʋm zĩiga ka mole ka paab zĩide. Rel Wẽnnaam yeelame: falawla in kuntum gayra madinin. Sã n mikame tɩ laasra yaa Wẽnnaam pa na n yao ned fãa tʋʋm ye, Wẽnd sã n pa na n yao ned fãa tʋʋm ye, pa woto bɩ tɩ ye tɩ ayi que c'est le mensonge yaa zĩri laasra meng yaa gom tooba la ãn kẽng wa tarji'unaha bɩ n lebs kũumã yaa lebs y bãadã t'a re ki ye ya tahaddi wɛ. Sã n mik tɩ laasr pa sɩd yaa bãad sẽn minga yaa bɩ b lebsa wɛ bɩ wãna. Tõnd wa n yaa bãaneg n be Côte d'Ivoire yaa président da be tɩ tõnd me yaa Houphouët-Boigny wɛ. Houphouët-Boigny rãmb da be be wã tɩ b yaa b kẽnd n pa manegda zɩɩmã yaa tɩ zɩɩmã lebgd paalle, pa woto bɩ t'a paam ne yaa gêne tɩ b tɩ yĩn-kẽem yɩ tele pʋgẽ dũnna a t'a a yẽesame ay nin-kẽem sẽn wa n na n looga nin-kẽem loogame tɩ pa tõe n communiquer, ka tõe n communiquer pa yã arzɛka beeme fãa beeme hal tɩ goam-goamdbã yetɩ t'a maana 1000 milliards a compte bloqué. La sẽn wa na n looga loogame n basa fãa gill wɛ. 3000 milliards, barakallahu fik, 3000 milliards la a maan compte bloqué la ned fãa a loog n basa fãa gilli. Relle zĩ-kãngã ne a taaba d bãng tɩ dũni wã a yɩ ya belg taab bala. Ned ning sẽn paama yaa ned ning sẽn maana Wẽnnaam yĩnga. Amma ned sã n wa tʋmd n wa yã neba n gõdgda a zag dãmb wa na n maan ay moore fo ket tɩ yaa neb yemse fo pa Wẽnnaam yɛm na ne maan f mengã tɩ yɩ Wẽnnaam yɛmba. Fo bee voyage weoog fo yaa Wẽnnaam yɛmba, fo bee zãma sʋka fo yaa Wẽnnaam yɛmba, b kõ fo goama baa goama more gom Wẽnnaam goam la bas fo nengã wã Wẽnnaam manegd alhaad dãmba rell wã fãa gilli yaa preuve rãmba Wẽnnaam sẽn wilgde tɩ d basa yel-yaadsã tũudum la d yɩlgd tʋʋmã Wẽnnaam yĩnga. Wẽnnaam maan segd sõngo. Wẽnnaam yeelame wala anfusahum yansurun. Rʋbsã pa tõe n sõng b meng ye, rʋbs pa tõe n sõnga meng ye, pa sokd ned ye. Rel Wẽnd n sõng neda Wẽnna kɩt tɩ Wẽnnaam yɩt sõngda, Wẽnna kɩt tɩ d bãng Wẽnnaam sõngrã tɩ dɩk d yɛla fãa gilli n bas ne Wẽnde bɩ d kẽng taoore. Wa qawluhu, Wẽnnaam leb n yeelame walladina tad'una. Wẽnnaam gomda ne neb mosã ãndame la sẽn gom ne wã lagm n taab dãmbã yaa wa b zĩime tɩ Wẽnnaam gom neba pa woto bɩ Wẽnna zãag tõnd fãa gill ne lagm n taare la d mabiisã n be dũni wɛɛng fãa ned yaa la ilaha illallah. Wẽnna pek ned fãa tʋʋma t'a tʋʋma yɩ Wẽnnaam yĩnga. Wẽnnaam yeelame walladina tad'una walazina ka wa mosã rubs la ninsã yaa yãmb sẽn boondba Wẽnd n gom la min dunihi bas Wẽnnaamã boolgã yaa maa yamlikuna ad rʋbsã pa so Wẽnnaam bõn-naansã pʋgẽ tõe n maane min qitmirin tamaro bil woto wã tamaro b sã n weka pag faaseng n be pʋgẽ wã pako ning n be n yaa faa lag-lag-lag wã wɛ rʋbsã dũni rʋbsã fãa sãn na t'a pa tõe n maana ye qitmir tɩ sã n yetɩ ãsa min qitmir tɩ tamaro billa pʋgẽ wã fo na n yã wala tõong sẽn be be kɩdg yẽo tɩ rʋbsã fãa gill sãn naag taaba b pa tõe n maana ye. Kuresi rãmb yetɩ yaa sɩda wallahi gom kãyã yã wã sɩd yaa gom sẽn gomde t'a tẽngrã tara yãga la yĩngrã tar vãado la tar biisi yã wã a gom kãngã sãn ka Wẽnnaam mengã n sɩd basba b sõm n kõ sɩd ne Qur'ana bala sẽn wat ne goam ninsã wã yaa goam meng menga ya bãmb fami wã rog mika goam meng bãmb mengã sẽn pa le tõe n gome la alqur'ana sẽn wat ne wã rẽ yĩnga sɩd yaa woto. Wẽnnaam yeel yaa in tad'uhum la tɩ yãmb sã n tõdg Wẽnnaamã yetɩ y pa rat Wẽnnaam ye pa woto be Wẽnnaam maan d gũudum yãmb sã n tõdg Wẽnnaam n boolba. Na n boolba la yasma'u du'aakum, b ka na n wʋm yãmb boolla ye, ayo, b ka na n wʋm ye. Rel istidraj, istidraj yaa bõe? Belg n yõke a Iblis tõe n waa ne yelle tɩ yãmb boole t'a Iblis to sak, a Iblis to sak wɛ tɩ be tɩ ade bõe n mas n gomda yaa reem la ka reem wɛ pa woto tɩ neb n be be n tʋkd kũum wɛ tɩ kũumã t'a zoet bal yudududududududu, t'a zoet bal yududududududu. Ned n ki le tõe n zoeem la yaa Iblis n zoet neb wɛ. A Iblis n yeele tɩ yẽ na n waa b neng taoore, yẽ na n wa b poor wɛɛngẽ, yẽ na n wa goabg sẽne, yẽ na n wa rɩtg sẽne. Wẽnnaam kũ mik b wʋsg fãa tɩ b yaa bark pʋʋsdbe. Rẽ ned sãn kia, a Iblis tõe n waa ne yɛla maan woto. Nabiyaam pa tʋm sahaabsã, Ali ibn Abi Talib rãmba, tɩ b tɩ wã rʋbg sɩda. B kẽng na n tɩ wã rʋbga, tɩ wã n lebgdẽ, tɩ be tɩ rʋbgã pa wã sõma ye, tɩ be tɩ maneg n gẽ, tɩ b tog n mik tɩ pʋgã-yãang n be be, pʋgã-yãanga aswad ilkit, pʋgã-yãang wẽnga n yaa seblg tɩm-tɩm, sa'iratu ras, t'a zoobda zũndg woto. B taa n mika la be yuwalwilu, t'a be be n wiisd woto, tɩ b rɩk sʋʋgã yaa sãn ke n pasge tɩ be tɩ wala soetãana la yãmb ke n gãneg mosã wã. Yaa Iblis wɛ, soetãana yaa la yãmb ke n pasgã. Yãmb pa yãnd togsg ye tɩ Khalid bn Walid n kɛ n gãnege den a kelem namba t'a ta n kɛ bala n pasga imãngã n pida sã n yaa zagl bɩ maam ne fo tõe t'a yir n zobsdẽ wɛ. Rẽ yĩnga Wẽnna kod imaangõ. Amma limãngã sã n pid fãa wala fo tʋmda tʋʋma wa tɩ baa fe ka be la ãmba fo sẽn pa tõe yel ninga la dɩk naoor n sagl beendre. Wẽnna maan segl sõngo. Rẽnd soetãanã tõe n wa naaga yɛla tɩ yãmb maan ne tɩ a moẽ maan gomda wa tɩ yaa yelle yaa d bãng yaa ninsaala. Wẽnnaam sã n naan ninsaal woto ka la fo na n doge na n yisma wã pʋgẽ wã. Wẽnnaam sã n boto f yi ne laafɩ, fo sẽn wat n kelemda fãa yaa Iblis n yãka bii ninga t'a ta n tẽk fo n dɩk fo foto wã, yẽ me kẽnda wa foo bala tɩ b boond tɩ qarin. Yẽ ya fo me qarin bãmba qarin kãngã la Wẽnnaam na n tɩ zuiis alkiyom daara yaa bugum biisã n na n kẽng bugumẽ wã yaa wa qala qarinuhu maza aya ra yẽ tɩ bõe rabbana ma atgaytuhu m soaba Wẽnde pa maam n mensa ye, pa maam yẽ meneme la b na n tall n tallame qarina me y fãa na naaga taab beene bala. Relle qarin kãngã mosã yẽ yaa sheitan n kẽnda n be ne fo wãnkat fãa. Fo gõyame a lala beenre, fo kẽ sã n bolgẽ a lala yẽn kɩt tɩ be tɩ sã n na dɩ be tɩ bismillah, sã n na man kẽer n tar be tɩ bismillah, sã n na kẽ sã n bolg be tɩ bismillah, t'a lal la a bas fo tɩ f tʋm f tʋʋma. Yẽ n dɩkd fo yɛla n tɩ togs tɩɩm soaba qarina tɩ b zems taaba. A da watame la a watame zu-loɛɛgã yaa woto fo ta n sig mosã, fo ta n na n pʋʋse n tɩgd f nug na n gome t'a la bilf bas la ra gom ye. Yãmb yɩ bõn-tẽnga, yãmb yɩ hal sã-wẽnga bilgd koa tɩ yetɩ yaa sɩda yaa sã-wẽng la tõnd yɩya ao tɩ ka re tõnd me ra waam yaa tɩ da gom ye ka bãada yella bɩ pagã yelle arzɛk yelle wãn ye sɩd ya woto wɛ karina n tɩ togsa sã n pare qul la ya'lamu man fi lsamawati wal ardi lgayba illa Allah. Wẽnnaam yeela Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yeel fo poor nambã gilli malɛk rãmbã, zĩn dãmbã, adem kõmma, nabiyaam dãmbã, ned baa ye ka mi beoog yell n tõe n togse sã n pa Wẽnnaam n togs tɩ b togse. Yãmb pa yãnda rel la zĩ-kãngã mosã sã wa maane nina getame tɩ a mora wẽmba goama dẽ la fo ne preuve wãnkat ninga sã n ka d gom n tɩ kẽ woto ninsaal ning yamã pa na n gãbdɛ bala ãdem-biig ning tara yam a ratame tɩ b gom tɩ yɩ preuve t'a yaool n kõ sɩda. Wẽnna maan segl sõngo, Wẽnna baasd baas neere. Rẽ ãdem-biig fãa bãng ned sẽn wa n gomda tɩ fo yaa woto, fo yaa woto la yẽ menga do ãdem-biig nina meng sã n bãnga kũum daar wɛ ha a na n yik n zoe dar bolg yaa nao a na n tɩ bee beendre n bas kũumã ka mika na n tɩ yika kũumã beendre. Ãdem-biig buudã fãa maan Wẽnnaam yĩnga tʋm tɩ zemse tɩ yẽla fo paam laafɩ. Wẽnna sõngd fãa gilli tɩ da wa tek goama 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 ayi. Wẽnna sõngd ne tʋʋma, Wẽnna sõngd ne tʋʋma, Wẽnna baasd neere. La yasma'u du'aakum, rʋbsã pa wʋm yãmb boodgã ye. Ayo, b pa wʋm ba yaa a soetaan na wa sak yãmb boolla, soetaan n tõe n wa sake. Walaw sami'u, baa tɩ yãmb sãn gom tɩ kẽeda tʋbrẽ wã, mastajabu lakum, b kõn tõog n sak yãmb boole. Yaa wala m mi yetɩ tõnd me sẽn zĩig wã yaa boboosa, yaa b kibla wiis wa tɩ min kẽd nebã zagse wiisi wag sabl sabl woto bɛd bɛd bɛda zĩiga yembr ye zĩm wa fo sãn wa kẽ fo zakẽ wã, fo sã n koɛ tɩ boboosa bãnge, fo paama problème, b na rogl fo lagm n ta yɛla tɩ fo wa ne rãam, wa ne fu-peelle bãmb lud waafã paam n busa woto wã. Yaa wa fo sẽn na n kẽ fo zakẽ na n yõg fo noos, fo kõ pa bãng ko mam meng min pa ba yembr n ko woto la Wẽnnaam sakr poore ket n zĩime daar yembr wa tɩ d na n pãb n kʋ tɩ b wʋm pag yembr kelem tɩ bobosã zoe n wa la yetɩ wo karem fo kẽ ra saade fo sãn kʋ yã, fo kʋ tõnd yaaba sã n pa tõnd nong fo la tõnd n mi fo wã walla tõnd kõ wʋm taabe tɩ rɩk yolg wa cogrba la tar n leb poore cogrba wa nin-kẽema la tar kolg n dɩka wa n tar n dagl woto wa yaa waa fa me nebã sẽn gũmã wã paka lame wɛ waa fa kẽ yolg wã t'a rɩka ne raoogã woto t'a woto tɩ lob weoogã pʋgẽ. Yãmb pa yãnd bɩ wiisã sãn minim woto yaa tɩ b pa kʋʋdb yaa b na wa gilg nebã zagsẽ wã wɛ, b na wa gilmame wɛ. Dẽn yaa b n belgba, yaa b n paam n kẽ nebã zagsẽ wã n dɩtẽ wã tɩ nebã basba. B modɛlã me pa rũm ned toole, m zĩ n wʋm t'a rũma ned ye, la yaa bãmb sẽn kiblem na ta yʋʋm koabga yaa la b sẽn gilem be wã, b sã n pãb b fãa n kʋ wala b na zoe. Wẽnna maan segl sõngo wã ne a taab fãa yaa soetaan n kẽedba, soetaan n belemde n kẽedẽ tɩ tõnd kilimda woto, tõnd kilimda soomse, tõnd kilimda waaga wã fã buud fãa, africain fãa me a alhaale. Dẽn ned fãa bas Wẽnna pekdo tɩ dɩ alhan-kãyã ne a taab pʋgẽ. Wẽnna manegd alhal dãmba a yeelame wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum. Yalsgã raar yaa rʋbsã meng sã n wa yalse tɩ bũmb li wa yalse tɩ Wẽnnaam soko yaa yãmb n da bãmba ra tũuda yãmba, yãmb da bee ne taaba, b na yetɩ m soaba Wẽnde tõnd pa mi bãmba tɩɩdɛ kuga fãa. Wẽnnaam na n kõ b la noog tɩ b gom wɛ, tõnd ka mi b tɩɩr ye. Malɛk rãmbã na yetɩ õ, tõnd ka mi b tɩɩr ye. Annabi Isa menga la sẽn na n yeele m soaba Wẽnde, fo sã n na n namsba bɩs namsb tɩ yaa fo yemse, fo sã n na n yaafba m soaba Wẽnde fo la yaafa naaba. Ned fãa bao yiib zĩiga rẽ yĩnga a l'islam tɩrg buudã fãa kos Wẽnde tɩ Wẽnnaam pek tawhiida n kõdo, Wẽnnaam pek n kõdo, Wẽnnaam manegd alhad dãmba. Wẽnnaam yeelame wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum, b na n kɩɩsa yãmba lagm n taar dãmbã n da rɩk bũmb n paas bãmbã wã, b na yetɩ ay, bãmb pa mi tɩɩr ye. Wẽnnaam tɩ baasa gomde ne gom n ya gom meng menga wa taabã sẽn ya goama. Wẽnnaam yetɩ wala yunabbi'uka mislu khabirin, hakɩka ned kõn kõ fo kibare tɩ fo fasem yelle walla yell mit ye, yell mita yella minim tẽng n bii soaba sẽn mi n minim meng menga ãn be t'a minim t'a Wẽnde yaa Wẽnnaam minim n yɩɩd wa rel. Wẽnnaam togs tõnda dɛ yella fãa fãa la woto ninsaal sãn fasem yã wã fasem sẽn manege ned kõn bɛlga n loog ne a tus pisoob ye. Ned sã n fasem yã wã fasem sẽn manege ned kõn bɛlga t'a koosa nag koaadga tɩ f sã n koos n wa t'a n kẽ kiu fãa tõnd na n kõta fo woto ma biiga ligdi a ligdi yella pa woto dɛ. Ned sã n bãng yã wã ned kõn belg fo ne kor wɛglgo kor kãngã fo sã n dagle yaa bedu magique, yaa bedu ya mujiza tɩ fo foogd daar fãa, foogd daar fãa ma biiga ka saagde sã n pa zĩni na n zũi wa zu wa sui beene. Ned sã n bãng yã wã paga b kõn belg n deega fu-pɔgd ye, b kõn belg n deega nisfa rãmb ye, b kõn belg n deega kasaab rãmb ye. Bala neb n da be be wa belgd pagba n deeg b fu-pɔgdo tɩ sã n bao fu-pɔgda yopoẽ wa ay sã n zemsa fo ne pɔg tɩ wa zag soab sẽn na n get yaa foo bala ay ma biiga tɩɩm sẽn wa n tar to-to wa lebg rao neng fãa daar n be ba tɩ tɩɩmã na n sãam a pa sãam me laasrẽ f na n yãa bũ ning n be be rẽ yĩnga ned fãa tẽ tɩrg ne Wẽnde la yɩlg f nonglmã ne f zak soaba tɩ yẽ me yɩlg nonglem ne fo me maan na sẽn nongẽ n zems ne sari yẽ me maan Wẽnd sãn sak vɩɩmã manegdame. Wẽnna manegd vɩɩmã n kõdo wẽnna baasd baas neere sẽn raoog b nong neda nonglem pa pidi n kelgda goama a sã n wa tɩ sĩn sĩn sãn loog tɩ a yag n tʋʋd fo yã wã yã wã a yaa woto la ka Wẽnnaam yĩng wɛ yaa sẽn lud yama yaa tɩ pʋgd ne pãnga yẽ fãa wat n saam wẽnna maan segl sõngo wẽnna baasd baas neere rel wa fi sahih wa goam sẽn maneg pʋgẽ an Anas tɩ b reeg Anas nengẽ qala Anas yeelame shujja annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yawma Uhudin yã wã ya goam la a na n gom mosã mahallu shahida be hal taoor mosã Buhari la Muslim tara hadisa tɩ Uhud zabra daare Uhud mosã yẽ me be histoire pʋgẽ nabiyaam sẽn yi Mak n kẽng Mandina a yʋʋma tãab yĩnga zabr n zĩnd lislaamã ne kɩf-n-dãmbã sʋka tɩ b boond tɩ gazwatu Uhud la kãngã daarã shujja nabi zabra wɩngame n wɩnge tɩ b yɛlg Wẽnnaam tɩ n tʋm nenga la tɩ d sã n ya zuga b pooga nabiyaam zug daara zabra wɩngame hal tɩ wɩnge nabiyaamã yaa alayhi salatu wasalam yẽ la yella sẽn paam woto wa wɛ tɩ Wẽnnaam mi tiiri wɛ yãmb pa yãnd bɩ sekda nenga yerge pa woto wa kusirat rubaiyatuhu nabiyaam yẽna arab tara yẽna yoya yẽna naas n tong taab tẽngr woto wa tɩ naas tong taab yĩngrã b boondame tɩ rubaiya nabiyaam yẽn kãyã yẽnda yembrã b kaooglem b sẽn wẽ t'a kaooge tɩ yẽnda kao woto n bas wa sãrsẽ tɩ lebg neere pɔglame la a paasa nabiyaam sahabsã yetɩ nabiyaam sãn laad woto bãmb data yẽna n gete sallallahu alayhi wa sallam daara wɩngame hal tɩ yella yɩ woto sẽn yɩ woto wã mosã a yɩ wãna faqala Wẽnnaam tɩ n tʋm yeelame sallallahu alayhi wa sallam kayfa yuflihu qawm na n yɩ wãna tɩ neb wa paam tɩlgre neb wa paam laafɩ shajju nabiyahum n toog n burg b nabiyaam zugu la b kɩta ninga yerge tɩ zɩɩmã raagde nabiyaam tar woto fa nazalat tɩ Wẽnnaam sik aya re yetɩ laysa laka min al amri shay yella baa baa yɩ pa pak foodɛ bas tɩ yaa Wẽnnaam mi tiiri nabiyaam sĩnda noore laysa laka min al amri shay'un fo zugã sẽn pooga wo fo nenga sẽn yerga wo fo yẽnna sẽn kaooga wo baa Wẽnnaam nee fo rel zĩ-kãngã nabiyaam nan sĩnda noore a sɩd yɩ ko-yũudu ne Wẽnnaam tẽn tʋʋma Mohamad sallallahu alayhi wa sallam daara sãn pa Wẽnnaam sẽn gɩdgã wã ad n biilem pʋgã sõm n gomame wɛ nabiyaam n deng n na n yi ne zãma wã yaa sallallahu alayhi wa sallam tɩ mandĩim dãmb naag n yi wɛ Abdullahi bn Ubay bn Salulia yẽ lebga ne nabiyaam zãma wã sẽn pʋɩ tãab yembre a lebga ne neb kobs-tã n bas n kella tɩ b na n tɩ yeke zãma ka tɛka nabiyaam me sẽn ta zab laagẽ wã nabiyaam organisa organisation wã tɩ pidi a yãka neb sõor sẽn waoog n ning tãngã zugu n yeel yãmb bãmba yãmb sẽn be ka n tãoodẽ wã baa sẽn wa n yaa to-to fãa bɩ yãmb da sig ye tõnd tõogame tõnd pa tõog yãmb yen be beenre tɩ bãmb me be be la bãmb be be wa bãmb pʋsg wa n yãmb tɩ lislaambã tõoga zabra lislaambã rigdbame tɩ b zoetẽ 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 tɩ bãmb me pʋsg kaoog na n sigi na n tɩ wʋkɛ zabra ganiima tɩ yã wã soaba Abdullahi ne a poorẽ dãmbã yetɩ yẽ pa na n sig ye tɩ Khalid bn Walid a pa kẽ lislaangã ye yẽ na n targ poorẽ wã mosã wa ta n kʋ bãmb fãa gilli n sigi tɩ b na n tak nabiyaam Mohamad sallallahu alayhi wa sallam daara tallame n tall hal tɩ sahabsã wʋsg wa zoe wa saraha sarikh ned wa n kelem n yeele min a'la aljabal tãng zug yel yaa ala inna Muhammadan qad qutil a nebã kelg neere anabi Muhammad b koɛɛlame b koɛɛ nabi Muhammad fanhazama almuslimun islamã sẽd na n kaoog n zoe islam man kaoog n zoe gom koeegr yĩnga zabra sẽn wa n sa mosã la nabiyaam gom yã wã nabiyaam gom yã wã kayfa yuflihu qawmun neb na n yɩ wãn n paam tɩlgre. Shajju nabiyahum, n na n pogl b nabiyaamã tɩ zuga raagd zɩɩm, tɩ nenga raagd zɩɩm, tɩ Wẽnnaam sik aya ra yeele: laysa laka min al amri shay, yella fãa fãa baa ye ka pak fo ye. Wẽnnaam mi tiiri fo ye maan sugri. Relle daar sɩd wɩngame, daara wɩngame, a Fatima ya Wẽnnaam tɩ n tʋm bi-pugla radiallahu anha, yẽnda n rɩka bark nuga n pekde zɩɩmã yit nabiyaam ne wamne wã, tɩ Aliyu bn Abi Talib ningd kooma tɩ pekde a rɛɛm la wã, la a bi-pugl la wã, la a yaoome la wã, tɩ pekd zɩɩmã sẽn pek tɩ koomã t'a n kẽ zɩɩmã, zɩɩmã maneg na n yi, zɩɩmã maneg na n yi hal tɩ pɛlengã yike, tɩ b na n bao pĩiri. Pĩir yaa bõe? Koangã sẽn wogda wɛ, koangã sẽn wogda pĩirã mosã yõoga t'a lebg tʋm-peglem, tɩ b rɩk n be woto tɩ zɩɩmã yaool n yõke, zɩɩmã yaool n yõke, tɩ Wẽnnaam tɩ n tʋm paama menga alayhi salatu wasalam. Wa fihi kell n be hadisa pʋgẽ, Buhari la Muslim pʋgẽ, an Ibn Omar radiallahu anhuma annahu sami'a rasul sallallahu alaihi wasallam yaqul, yẽ wʋma Wẽnnaam tɩ n tʋʋma alayhi salatu wasalam sẽn yetde: iza rafa'a ra'sahu min arruku, nabiyam sã n doog n yi ruku wã pʋgẽ, fi rak'ati al-akhira, raka baasdga, min alfajr, fajr pʋʋsgã wɛ, a karemda kunutu, a karemda kunutu n yetɩ ne a sã n pɩg Wẽnnaam n tar a wa tɩ: allahuma la'an fulanan, Wẽnde zarba zagla, wa fulanan, la a zagla, ba'da ma yaqulu sami'a Allahu liman hamida. Nabiyamã sẽn wat n yeele Wẽnnaam bʋʋma ned ning sẽn pẽga yẽ Wẽnde, la a yetɩ: rabbana walaka alhamdu. La a karem kunutã n kãabde nin-wẽnsã mosã, nabiyam kãabdb lame. Fa anzala Allahu, tɩ Wẽnnaam na n sike aya ra yeele: laysa laka min al amri shay'un, yella baa baa ye pa be ne foo ye, fãa bee ne Wẽnnaam. Relle wa fi riwaya, togsg n yeele: yad'u ala Safwan ibn Umayya, Safwan la n da kãabda wɛ, wa Suhail ibn Amr, la Suhail yaa Amr biiga wɛ, والحارث ابن هشام، لا حارث يا ابن هشام. فنزلت، وإنم سك آية: ليس لك من الأمر شيء، إلا باي كباك فوي يهند كابدا يا السهيل يا أوان يبغى الإسلام وي، سهيل بن عمرو أوان يبغى الإسلام، هل زب جهادي وإنم تنتم من كالم عليه الصلاة والسلام مك تنغا وتوا نبو سقطارا من بهدينا، neb wʋsg tarame n bas dĩinã, tɩ nabiyaam maan kaalmã saam sã n pa Mak la tẽms sãnda zĩisã wʋsg fãa nebã wʋsg basa dĩinã, man dĩin dãmb me n bɛs yella zugu. A Sohail bʋn Amr yik Maka n na n maan diskuuri, na n gom ne Mak rãmba: ya ahla Makka, yaa yãmb Mak rãmba, ra yɩ neb yaoodem sẽn kẽ dĩinã na wa yɩ ne premier na n bas dĩinã. A goma ne neba, n gom ne neba hata yama tɩ yõgne. Rẽnd Wẽnnaam sẽn gɩlga wa yaa yõod n be be wa. Dẽnde yella yɩ woto, wilgdame tɩ bõe, yɛla be Wẽnnaam nugẽ, yɛla ka be ãdem-biig nugẽ, yɛla ka be ned baa ye nugẽ. Ãdem-biig yaa sabab kɛ, yaa Wẽnd n pidsd yɛla, Wẽnna kɩt d bãng Wẽnde, Wẽnna baasd baas neere. Wa fiihi kell n be hadisa pʋgẽ, yãmb tara koɛɛbe, aywa. Wa fiihi, wa hadisa pʋgẽ, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، أبلغ أبي هريرة من وإنم يرد به يلمي: قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإنم تنتم يكمي نمسك حين أنزل عليه، وإنم هو سك آية رزق يلا: وأنذر عشيرتك الأقربين، بوغسي فروغ بيتسا هم بيب فو بيم من منga a ayar kanga هو سيغا تبغى توم دي bugs fo pẽt n taasã, a fo yaa nabiyaam pa tõe tɩ bãmba paam arzẽnde. Rell b yik n tʋm, rell b yik n tʋm, m sõsda ne a zagl dãmba pa tõe tɩ n paam arzẽn ye, mam pʋʋsda miisrã zagl bala pa tõe tɩ n paam arzẽn. Dẽ lame tɩ tawhiidã manege, rell tɩ tawhiidã manege, rell sẽn yɩ woto wã. Faqala, nabiyaam yeelame: ya ma'shara Quraish, yaa yãmba Quraish buudu, aw kalimatan nahwaha, pa ra yeela gomd sẽn wẽnd woto: ishtaru anfusakum, ned fãa raa yõorã, ned fãa raa yõorã. N yi jahannam bugmã kõom. La ugni ankum min Allahi shay'a, mam ya yãmb neda tɩ tõnd yaa zaka ye rãmba, ya buudã ye rãmba, mam pa tõe n tus Wẽnnaam naongã baa kɩdg yɩyem zug ye. Ya Abbasu, a boola a babila Abbas ibnu Abdulmutalib, ya Abdulmutalib biiga, la ugni anka min Allahi shay'a, fo yaa mam saamba, pa tõe tɩ mam kɩte tɩ fo pa kẽ jahannam ye, tɩ f sãn pa seg Wẽnnaam ne tawhid ye. Del ya woto. Yaa Safiyatu, a boola a pɔgdba n boond tɩ Safiya amata Rasulillah, ya Wẽnnaam tɩ n tʋm pɔgdba sallallahu alayhi wa sallam, la ugni anki min Allahi shay'a, ad mam pa tõe n kok Wẽnnaam naongã baa kɩdg tɩ pa ta fo tɩ f yaa m pɔgdb yĩng ye, fo ne mam ba wa yaa baa yembr yĩnga, mam pa tõe rẽ. Rell wã fãa yaa bõe? D yɩlg tũudmã n kõ Wẽnde, d sak Wẽnnaam. D sã n sak Wẽnnaam yaa zemsame, d sã n pa sak Wẽnde yaa ne gom toogo na n tũusd toore. Ad yẽ wã ya arzẽn biiga, yẽ wã ya bugum biiga, hey m ma biiga, ad fo wa ne yel ning fo sẽn pa tõe ye. Wẽnna maan segl sõngo wa yaa Fatimatu, a boola a meng bi-pugla a Fatima binta Muhammadin, Muhammad bi-pugla, salini n biiga, moos maam, rat bɩ gos maam, aywa, min maali, arzɛk ning Wẽnnaam kõ maama, ma shi'ti, fo sẽn dat tɛka tɩ Wẽnnaam sã n sake n tõe n kõ f lame tɩ m sãn tare. La ugni anki min Allahi shay'a, mam pa tõe n naf fo baa bõn-kɩdga tɩ f pa kẽ jahannam, tɩ f sã n pa tũ Wẽnnaam ye. Relle zĩ-kãngã ne a taaba, relle ned fãa modg n tʋm, ned fãa modg n tʋm la a yɩlga tʋʋmã Wẽnnaam yĩnga, tɩ ãdem-bi tʋʋmã sã n yɩlg Wẽnnaam yĩng fãa, Wẽnnaam na kõ a yiib zĩiga, Wẽnna kõd fãa gill yiib zĩiga, Wẽnna kõd fãa gill yiib zĩiga, Wẽnna baasd baas neere. Ned pa tõe n kẽes ned arzẽna, ned pa tõe n kẽes ned bugum. Wẽnd n kẽesd ned arzẽna, Wẽnd n kẽesd ned bugum. La ned tʋʋm tõe n yeme tɩ a ãmba a zagl n tʋmdã yẽ yaa bugum tʋʋma, la Wẽnna maan d gũudum. A zagl sẽn tʋmdã yaa arzẽn tʋʋma, la Wẽnna maan zu-noogo. Yẽ la b yeel yaa walamru yawma izin lillah, yella fãa gilli alkiyom daara yaa Wẽnnaamã yen so. Zagla kẽng n kẽ arzẽna yaa Wẽnnaam tʋʋmde, zagla kẽng n kẽ bugum yaa Wẽnnaam tʋʋmde. La b leb n yeele inna alayna iyabahum summa inna alayna hisabahum. Nebã na n leb n wa tõnd Wẽnnaam nengẽ, rẽ poorẽ tõnd Wẽnnaam na n geel fãa gilli, malɛk pa na n naag ye. Dẽ yĩnga Wẽnna manegd geelg n kõdo, Wẽnna yɩlg tʋʋmã n kõdo, Wẽnna gãneg zamaana laafɩ, Wẽnna gãneg zamaana laafɩ. D na n yalsa woto kot Wẽnde d he-yĩmbã sẽn yika, Wẽnna to taasb laafɩ, tɩ b tʋm tʋʋmã ne laafɩ, tɩ Wẽnnaam dee tʋʋmã, Wẽnna gũ makã gilli, Wẽnna gũ makã gilli t'a yi wẽng gilli. Bala neb me n be be n dat n sogl tɩ kẽng he-yĩmbã sʋka n wa wa ne problɛm dãmba. Wẽnna ra kõb rãmb pãng ye, Wẽnna ra kõb rãmb pãng ye. Tẽngã Wẽnna gũ n kõ lislaamã, tẽngã Wẽnna gũ n kõ lislaamã. Lislaam woo lislaam yia tẽngẽ ne a nia yɩlenga na n tɩ kaa Wẽnnaam dooga, Wẽnna kɩta tʋm tʋʋmã ne laafɩ, lebg tɩ mika nebã ne laafɩ, b n na n tɩ kos Wẽnnaam kosg ning fãa, kosgã gilli, Wẽnna reeg kosgã gilli tɩ b wa mik tõnd me ne laafɩ. Tõnd me sẽn pa ka wã, Wẽnna loms tõnd me halal arzegse, tõnd me tɩ kaa Wẽnnaam dooga ka la d kũum sʋka. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.